Bo jorao chini kwpalo tamo wngno tamo wngya, abo chwng saimanya. Abo haino chwng jora jorao chwng saimayarokno wngwi rwo, chini kwpalo klai rwo. Abo haino Yachwrai hatini cha dogano achugwi tongmani achomsa cha dogan ganani kotha kwcham kuwagwi rwphaimani bagwi sago belai khe dukhu mankha khoroktham chakrarok. O chakra khorokthamni bumung wngkha Utum, Bisna tei Shashi Mohan Debbarma. A khoroktham bisingo Shashi Mohan Debbarma mungwi belai kheno sak dukhu mankha. Tabuk bini bisma se belaino dukhu manwi tongkha. Abono hino bo jorao saboni kwpalo tamo wngno tamo wngya, abo bebak chwngno swnamnai Kaitorni thani se. Kani somoyo eko chwng customer khoroktham borok tongwi cha nung tongma ta. Hothat bai waisano phaimani kakhlaiwi kotha tai chamalaini waisano amok wnglai tonglaikha, bo borok khoksa twi waisano rok bai thangkha. Kebo dukhu mankha? Dukhu mankha, kaisa hospital se tabuk. Watwi rok da bawi tong aphuru? Watwi ebo thakjak. Sabo, sabo hospital sa? O ko Loritani bwsai. Abo hospital o tabuk. Mankha ekdom dukhu mankha, oino prai se sokla lai sugo. Kun mote khe, kun mote khe sokla lai se, phai maya lai ya. Obo lori se. Bo khe tamo dogan tongmani? Cha dogan tongma ta. Oh, oh. Mane koi bosor oro je dogani tong? Ang dogani ma balu khala 30, hoite 35 bosor wng khna le. Ngam bahai khe kuwa kha bo? Kuwa kha eko ayangni kotha phai kakhle hapai kha ta oro. Oh. Kakhle hapai kha ta. Bo bazar abo? Yasre bazar. Bumung khe? Ani da Bishnu ta Debbarma ta, Bishnu Debbarma. Hwnkhe nwng khai dukhu maliya kuno? Ang khai dukhu maliya, ang khai cha eko ketli swlaina hinwi thang tongwi kha ta. Ang khai dukhu maliya, borok khoroktham khai dukhu mankha ta. Oton bisi dukhu mankha. Waisa borok khokjak tong thang kaching kahai. Ta koko eko yongla kahai. Chair bai maro sai maliya bo. Asuk tongmani. Nini manwi tamo tamo khoti wngkha? Ani manwi khoti wngkha, tin pas khan khoti wngkha. Hwnkhe aro khapruwa khoti wngkha. Chair table. Hwnkhe chair table thangkha. Bwswk rokni rang mari thangna? 1 lakh rok thane ble hijab khaina thangkhai kamla dam bisi. Yang bera joto mas lai bai sinai jotono. Bai thangwi thangkhai. Tin bo kwrwikha jotono kisi kwpla wngwi thangwi sa. Ei, khamya hinwi eko cherai rok twi phaikha ta. Emni GB thangwi tongma le rang puisa ni problem. Wngkha mwkhang mukhukha, mwtwi bo khe. Birat wngkha bwle. Mobile pai. Danger, danger. Iko, oko. Je dokan kuwak phuru nwng bwra o dokano tongmani? Ang achugwi chair o sui tongo. Hwnkhe chair o sui tongma tongma ani logi ani sui rinai customer kwnwi tongo. Kwnwi tongmani hothat emne ayangni wall je hamya hwnwi chwng saimanya bujikha. Hwnkhe sui tongma ba kok salai tongo, ang suio, borok bono sungwi sungwi suio. Hothat khe birat shobdo wngkha. Shobdo hwnkhe loge loge no ani chair bo buphur baikha, table buphur baikha, ang kunu phano saimanliya. Saimanliya hwnkhe aboni logi no tei kwnwi ang bai je sui rinai borok kasungo patient tongo, borok kwnwi bo waisano ha phobjak tingwi nai kosa kosa wngkha. Tei kaisa bura tongo, bo khai hadur khijak tingwi khaklap nangwi bini poti bo ekkebare jai ki roi obosta wngwi tongo. Chwngno ta khasi. Hwnkhe nwng khe hao phobjak ting tongkha? Ang hao mane pala kaisa tongo, pala ani saka kwlaikha, hwnkhe kaisa berani betem bujak kath tongo, abo sowi nai ani bokhorogo bari rikha. Obo koita time rogo? Mane time to aswkbo chwng gori naijakliya do. Abo emne time hwnkhe 1:30 ni somoi rogo wngkha. Hwnkhe nwng tak boro boro rogo dukhu manwi? Ani bokhorogo chut wngkha oro. O je khap kwbai suplajak tei wngkha. Hwnkhe o je chini khaklap ogre o chwng ang dukhu mankha. Doctor rogo thangna? Doctor o kisu thang phaikhe borok private babe ano yakar hoka bithi rohorkha phai. Bumung tam? Uttom Debbarma. Ei, khamya hinwi eko cherai rok twi phaikha ta. Emni GB thangwi tongma le rang puisa ni problem. Wngkha mwkhang mukhukha, mwtwi bo khe. Phobjak twi ano bui char pach jona romwi sochom kha do. Thengna kok hinwi tongmani brrrr, bam, chwng joto khilaijak. Amo hori khainai bo. Hingke tei kaisa dukhu manliya ang logi. O pattani. Ang khaina hinwi ikla phaina hinwi thangma ta. Ari baba, ani jan harina thangmani. Aikhe, dibo ma. Birat wngkha bwle. Danger, danger. Iko, oko. Yakno, yakno de. Yakno de. Ang thangkha BLW office o do. Hingke BLW office o ang form rok nakha. Form nabwi thangkha ang uro aro cha dogano kaisa mohori tongo. Mohori tongkhai bono bo photo photo no fitting khaiwi mane wngkha khilap khainani ta. Khilap khainani ready wng tongkha, hingke ready wng tongmani teisa pherena kokha, tamo wngkha bo bo kwlaikha, ang phobjagwi bo bai talka kubui thangkha bo, talka khili daha ba tamo wngkha bo, khe bo aswk dukhu manliya bini khe talka bo. Mane khe hao phobjak tong thangkha ta? Hao phobjak tong khe ano char panch jona, bo khe phobjak. Aro ani angprang rok kaisa tongo, bimung tamsing khamo. Ai bo mwnai bung tamo tamo. Bazar ni malik ni, malik Sosen, Sosen. O koi ang tei bansi liya, bansi no borok char panch jona phaiwi. Ano soko kangkhe ani a photo rok biyang tamo bai khe biyang tamo sai tamo liya. Hingke thangni harla thangni ambulance pen ban phap. Hingke bui khoroktham khoroktham bok sawi. Oi kosar gari bai hospital o phaiwi wngkha, hingke naijak nang madam bai. Hingke madam khe jolijak kha, ang ba twi nai ma asugwi abo ya, hingke asugwi bo naikha. Hingke nwng GB thangwi X-ray khaijak hinwi sao. Hingke madam ani to rang puisa ni problem, ang tangwi thanani. Nini o sori bai borok kitam wngkha narwkya da? Boti narwkliya da? Narwkya, hingke boti phano tongmani khumani abos tongmani. Hingke kilang rok injection rijak hingke. Mane ani puisa ni twi phano ani chera kwplai lang thangkamo. Ani phano ang injection rijak kamo ta. Nini bumung khe? Ani bumung Sosi Mohon. Para khe? Talsundra para. Hingke post office hingke agi sa tongma tab Esrai bazar do. Hingke village khai Tisa Mungkroi. Tam, tamo wngmani nini bwsai? Ani bwsai ha phobjakmani, hingke wngo o chanchu o hasaro tongmani, hingke GB twlangdi hinmani, twlangmaya rang puisa kwrwi hinwi. Nwng ta lukurokni tamo nai chubachu da san? Saijo nangkhai ba, rikhai ba, teha chaman ta. Nwng bumung tamo, bo parani bumung tamo, bo ponchayat o kwlai? Talchandra Para hwnkhe Tisa Mungkroi village ni side, ADC village ni. Talchandra Para, para hwnkhe Tisa Mungkroi. Village. Village. ADC village ta. Hejamara borok kwlai. Hejamara no.